Pernah nggak kamu lagi duduk tenang, terus tiba-tiba dengar suara dengungan aneh dari langit? Bukan suara pesawat, bukan petir, tapi kayak bunyi yang nggak jelas asalnya. Fenomena ini disebut the hum, dan kejadian ini pernah dilaporkan di banyak tempat. Inggris, Amerika, Kanada, bahkan Selandia Baru. Suaranya bisa muncul malam hari, pelan tapi ganggu banget, dan cuma terdengar oleh sebagian orang. Teorinya macam-macam. Mulai dari frekuensi rendah bumi, aktivitas militer rahasia, sampai teori konspirasi alien. Tapi sampai sekarang belum ada penjelasan pasti. Jadi kalau suatu malam kamu dengar suara aneh dari langit, bisa jadi kamu baru aja ngalamin the hum,